ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯂꯩꯁꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯥꯔꯕꯤꯟ ꯁꯣꯔꯣꯛꯈꯥꯏꯕꯝ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯁꯨꯛꯅ ꯃꯝꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ꯫ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ "ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ"꯫ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯂꯕ ꯎꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯃꯆꯤನ್ ꯇꯨꯝꯂꯕ ꯎꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯊꯤꯟ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ꯫ ꯃꯥꯡꯂꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯇꯟꯗꯟꯒꯨꯝꯅ ꯑꯔꯪꯕ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ"꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁꯩꯔꯣꯜꯂꯁꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ꯫ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯨꯋꯥꯡꯉꯥꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎ ꯅꯍꯥꯛꯅ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ"꯫ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥ ꯀꯌꯥ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ, ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ, ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯐꯨꯒꯥꯏꯅ ꯁꯥꯠꯄ ꯃꯇꯝ, ꯆꯦꯛꯂꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯇꯦꯟꯇꯛꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯁꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯈꯔ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯨꯝꯇꯣꯛꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃ, ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯕ ꯀꯨꯆꯨ ꯈꯔ ꯉꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯎꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ, "ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ, ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤ"꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯎꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯁꯣꯔꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯡ꯫ ꯎ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯏ, ꯎꯍꯩ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ, ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯁꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯒꯨꯜ ꯍꯥꯞꯄꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯩꯄꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ꯫ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯀꯣꯛꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯊꯔꯛꯏ꯫ "ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯍꯥ? ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦꯕ? ꯅꯪ ꯊꯤꯕꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯡꯉꯨꯔꯦ"꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯦꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ, "ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯗ"꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ, "ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩ ꯊꯤꯔꯨꯔꯤꯕ"? ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ, "ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯦ, ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯕ. ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩ ꯊꯤꯔꯒ ꯆꯔꯣꯏ ꯑꯃꯣꯝꯗꯧꯅ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯏꯪꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯣꯛꯇꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯊꯔꯛꯏꯅꯦ". "ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯄ, ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯐꯪ ꯐꯪꯗꯦ", ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ "ꯑꯣ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ "ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ"꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨꯀꯣ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯕꯅꯤ"꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯌꯥꯏꯊꯛꯇ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯂꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯀꯨꯞꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯐꯨꯒꯥꯏꯅ ꯁꯥꯠꯄ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅꯤ꯫ ꯉꯝꯅꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯀꯨꯝ ꯀꯨꯝꯊꯈꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯦꯂꯩ ꯉꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯆꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯞꯅꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯥꯛꯅꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡꯉꯥꯟꯕ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯏꯔꯥꯛꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯪꯐꯥꯜꯒ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯞꯅꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯝꯂꯒ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯆꯩꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ,
Pukhrisida amu kaidaururino ha. Nangse mathong ama chade. Melay sor thabet honduna. Siramnida ai thambal ke tawbane ba. Ado ai siram dawri da Luwang. Nangdi karigi thambal hek pusungam loidabada. Melay noktuna khujinda mayana chiklaga. Ngarang yarakta nganglaga mayekti sengda hairai. Nangonda pinaba. Aidi karigi thambal. Nangonda hek piu kaina haikrabo. Ikairi nina tawramba nupido mamito phaisa yenglai. Kari mit yengno aduna hingchabi amal. Melay fuk hawatuna. Chalo. Asidagi thambal se yam thune heglo. Nangdi thambal se kaidawdoiba. Ai amuk chong tharage. Luwang khoidaw sawgalai mamito amuk tang yenglamlaga pukhri aduda chong thakre. Melay noktuna makhada pamthaduna kumhai yengbagum yengkre. Pukhri ase chawbana thambal adugi mana yushinba kharadi warami. Luwang mamaido onthoktuna laurai. Karambano? Nangi namangda hek hauribado. Aidawna yam phajabado adudo heglo. Luwang machinda sole. Hektabi hek lak. Hauriba thambal adu hektuna lakli pukhri adudagi tapna kakhalai. Masa phabana setliba phi adu isingda chotkibagi masada tapnap sinduna marai taba pambam adushu. Litliba phurit aduna tapnap sili saban mayek sengi. Aduna henna su phajai Luwang mangondade. Melay Luwang bu yenglingaida manakta naksilakpa khanghaude. Se gyan phat lai pirakliba thambal adu phat lauduna. Ai chale nang lehogera lehoroira ai imana hatpa tare. Asi hairamduna hatho chatkre Luwang masu mayumda halakle. Achotpa phi adu su hongthokre. Kangna sumtoklaga polangkhok aduda yansinduna thamlamle. Imungda changaktuna chak thongnaba tawram. Madom ingna laibani Luwangan. Mahaki mateng pangbinaba kana ama laite chak thongba hokre. Somdana melay fi ado maningi polangkhok aduda yansinduna thamlamle. Aduga mama khangdanaba haiduna maning thonglomdagi huranbi saduna tumina changlai. Laibakna therisu mama changlakpaga mapa chanakre. Ingak-ngakna hanglai laimana. Nangdi kadai chaluriba? Melay noksinaduna. Ima, kaisum chate, chak thongge tawramba. Nangbu karam kanda imungda changakhigene. Hai, yare, chak loiga tawrabani. Adugane, chak thongge kaidana hawjik khaktada. Asi hairaga khuzam haidoklunaba maning thongamda thogai. Melay makok paiduna. Asa, ai loiredana. Laimana. Hai, kanagi pino polangkhok sida lairisibo. Aigini. Nangdi numidang sida kari tawrubagi phi se chothaluriba. Pukhri da siliba. Tawni ye. Mathong ama isa sadi. Isa ne haibade ikaini hinangse. Yare ima ngangdana leranu. Asi haraga thambadu tapai khatuna magi kada changkre. Laimasu khuzamadu haidoklamnaga changlai. Maningthong adu ningthina don silamnaba matungda phamtharaktuna chaktu thiba hawkre. Loiraga machanupi bu lauduna kaurai. Hai, Bemo, lao. Melay pakhatna jensilai. Kaidawrage ima. Chakse thongduna thirabani. Chaba phawbudi kaunadaba phabani. Saiba talle amu hairaktoiro ha. Melay phamtharaktuna. Phajana kaurasu yabasida aikhoi masidi. Mina taraga yum mai chakpa malani. Hai, nungtigi lauduna tada lairabani. Mai sakeda chaoira. Kanamta changa oyi sak phajabiya. Melaydi masak phajabi hairakpa aduda haraukre. Ima, aise asengbagi phajabra. Phajai, ichamu phajaba lairamaroi malemsida. Saktambu yengle toro mali. Kainuda ima, phajai amu hai thi amu hai. Haima, aibu nangonda thi haikrabro. Haide, adoirasu toro kaidi kainu. Hai, chakto chaw, wachoi ngangduna lairanu. Arembadane kompaksina thoma abadi wakhal mangani. Tumina chakto chakre loiraga punna loishinminai. Mamana chagum senglingai da kondu puthokduna phengkre. Mamana kompak ama paiduna thoraklaga. Bema, sese, si walami. Thamoima. Thamlaga laimasu changkre ngahak lairaga amu khuzai ama puduna thoklai. Sese, sisu. Melay tab laktuna makhada makhol thokna tham. Amuk changkraga tingkot macha ama mu puthorakle.
Melay mamada mamito phaina yenglai. Haima, kaidaurage? Melay kana laurai. Thammo! Lay manoktuna chakhumda changlai. Makupto koilai laituna yengi. Handakti karamba puthokani. Thabak khara suhandaba yade. Thabak sumandadana thabaka amata haitri. Asi hairaga yenglakpada phengbada ngairiba tengkot amasu leiramle. Nokfe tawduna changsilaga leikhom khara taisinduna mapanda puthorakle. Bema, si watlame. Melay. Mamana kon machit puthorakpa aduda khoidau saugalai. Sauna laurai mama bu yengduna. Ima, aina konsingse khongbanda langkhradi. Hai, nangna phengi ngaiduda yaw haibani. Nangna kon khara se phengbada isaw asuk amna langliba sibu karigino, ha? Konse machit imungda ko lehoriba. Lehodreni he. Tengkoto lauduna yengi munna yenglaga hairai. Sibu ngasai phenggradaine. Mamada onsilaktuna. Si imana leikhom taisili natra. Nati he, makhada tarambani. Khanglaung laure Melayna. Changro chalo! Laimaso imungda chensin kre kon phengba loiraga punna thangjilagre. Maningthong ado lonsilamraga magi kada changlaktuna hipthakre. Mathangi numitni Luwang anta hawgatuna makhoigi yumgi maningthangbada leiriba inkhol adomda lai. Yamna su chawi inkhol ase. Inkhol adugi nakanda leiriba pukri adudagi ising khara soktuna mana masing adu ising chaibiram loiraga mangolumda lakle. Ngahak phamduna lei mathanta leirabasu yumasi sit nani. Lambida ngahak thokluge khanduna thoklai lambida sum lakpada melai leiram. Tawradawni ma hana nardam. Chathige khana mamaido onthokige tawbada melayna. Karino malombagumna tawribadu ure Luwang pisumdu soktuna munna yengi. Melay makhada laituma mapaiduna khangdang nangbada yum mamada tasinkre. Laurai yum adugi manungdagi. Hai! Kanano! Kuihaude yum adudagi nupi ama chenthorai. Melay chenbasu nanghaude noksinaduna le. Nupi aduna. Nangla, ha! Nangla ba? Nungna thoma ido. Mingoda paladi kamdawni. Na tungdagi. Ine, ainani, soibani. Melay tung onduna yengi Luwang liptuna lairami saurama nupi dusu Luwang oirambada noksinarai. Ine na ne khanghaudadana khara ngangkhri. Melay saunuko. Ado, ibungo Luwang, aina haiba luhongbagi wafamdo kamai tawse haibano. Melay kana amata handa soli machinda tapna. Machanupi muthi thibido. Phazaba nupadaga lehenni male. Ine, adogi wado kona khanarase. Hoi, ado yadabagadi yaroi ko ibungo Luwang. Asi hairamduna changkhre. Luwang makhwang metuna. Nangse kamai tawse haibano. Nangna aise jangsin-jangsin-dana kanbirise. Da Luwang se ai pamakpa malibo. Luwang pisumdu soktuna nupiduda yenglai. Hai, karan ngangduna lerano, jasla. Ado, hainau se hekise. Hainau jung janingaba. Aidi janingde, da Luwangi. Aidi hainau janingde. Asi haiduna Luwang chatkre upai leta nupidusu Luwangi matung inaki. Sakta chuda watabi. Gena mauna leizabi. Konung asigina thajani poirei ningthau mahaki naitom pokjabi mamom langlen leisnani. Miyamgina majai bema oiribi. Chawkrabaka aduda phamduna sanagi samchet ama pai masamado hali loiraga hogalaktuna. Masaga wangba manaba mingsel aduda masagi saktam adu yengjai. Watli karigumba ama watli. Watliba adu karino haina thirakpada momon noktuna mingsel adugi mamangda leiriba leirangna chomdo tap paikhatuna oi thangbagi napada chinsinkre. Awatba amata leikidre isang sangna thadokliba samlang adunasu henna phajakre. Magika adudagi thoglakli mapagika adomda lai kaurai thongjilda leptuna. Ipaibungo amukta changjarake. Mama tonusu leiramika aduda poireina. Changlo. Ichabu kari haige haibano. Leishna ibema changlaktuna lepi tonuna. Hayune, ichana haininglibado. Leishna momo noktuna. Ipaibungo konungda sumlaisinbase ayam hainadre. Ngasidi inai kharaga loinana mafam khara koithokjaruge yagadra.
Poirei noktuna. Koirucho. Ichana chaningi hairabanina koirucho. Hoi pai bungo. Adudi ai amuk thokjakrage. Leishna ka adudagi thorakle manai kharaga loinana thorai. Somdana luwang me leibu mayumda namdana thamjilamlaga thorai lampak adonda. Lampak aduna yaudringai leirang kayana satliba adugi marakta naitom oina satliba takhele aduda miting pham oirure. Changsilaktuna takhele adu hekre. Lei Mahakisu nungsina jabi kana ama takhele leirang adubu nachom oina semduna pige khankre. Momon tawduna lampak adu tamna lakli launa kanduna thanglamba luwangi khongthang tapna madom chatlamba adu lepkre. Laptakna tawriba phiba madom munna yengi. Mani mahakna nungsina jaribi sajik khombina lamranba kana amaga khutka khusamnana nupa aduda nga thaduna tung onduna lepliba adu. Luwang makoktu tapna non thaduna yengi takhilena chomaduda. Amuktang sajik khombida yenglamduna mamai onthokre. Makhut aduna chetna pairiba nacho madu khazi komtharaktuna makhutagi nanthaduna taakre. Taakriba nacho madu hanna yengdude adubu luwang makhutagi taakhiba nacho madu laimai yaukhidre. Yamna thuna changsilakpa tanaw rabi khutsa amana tab okre. Nachom adubu thangatuna yengi kaurai chatkriba nupa adubu. Angtangai bikhoba. Luwang mamaidu onthorai leplammi. Musuk muna sanglaba samlang adubu thadoktuna napada suna chom ama noklammi minok amasu luwang mabu yengduna. Fizol adusu tanan setli mamal yamlaba fizolni luwang makoktu non thaduna. Masai bema. Leishna momon tawduna. Nachom sita haure. Luwang tapna khumlai. Aigi ifamdadi nachomada janafam khangdraba mamal yaudraba posak amani. Adubu Maningtamna sajariba leirang amabu leikhoktagi thadatpiraga asumna minungsi leitana huntokpibadi kari pukjelno. Luwang tapna changsilaktuna. Nachomse ai bujakragi mazai bema. Leishna maithong hongde adumak momon tawduna lei. Leirang nachom asigi mapu leikrabara. Luwang sajik khombida amuktang yenglaga leite haibagumna makok adu tapna nomduna. Leirami. Adubu ifamdagi lapna chatkre. Hojikte nachom asigi achitpa mapu leitre majai bema. Nachomse aina yamna khoida zaruri. Aina loba yagadra. Luwang tingak Leishna de yenglai. Piningdraba yamli ina. Hoi lauro. Leishna mahakna hanna chilamba nachom adu lauthoklaga manai aduda paihankre. Luwang makhutna semjaba takhilei nachom adu oina chinkre oi thangbagi napada. Magini haiduna tamkrabagum nachom adu Leishna da yamna pakchai maithonga yamna suchane. Sajik khombi tung haifet onduna yenglakpada leipak asigi ningthaugi machanupi majai bema Leishna ga luwanga punna leptuna tawnaramliba phibam adu ubada mamit mana lauthokre. Makhutu sattuna. Nang chatkro aikhoida chaulai. Nupadusu ipangpangna tung hanna yenglamda kanna chenkre. Sajik khombi tapna changsilaktuna luwangi makhut aduda konsilai yamna kesinana. Da luwang chalasi. Luwang sauna makhutu pranglawna kanthoklamlaga. Mazai bema ai chalake. Asi hairamduna sauna chatkre tung hanna yenglamda. Leishna na. Ikaiba khangmande. Aduga nupase hojik aiga koinaribani. Nangna adumna chagat tawba yaba nate. Matunga asigumba matawse aigi mangda uhalakanu. Ngasigidi aina nangbu ngakpirabani. Asi hairamduna Leishna su manaising adubu puduna chatkre. Hairamliba waduga luwangna utlamliba matawduga chanakibana sajik khombi Leishna na hairamlibadu thajakre soli machindasu. Nangna ngambra aina ngambra kanana ngamge habado yingnaba taridana. Nokfet tawduna chatkre. Konung yawraklabada ibema Leishna magi ka adomda tabli ka khalagre. Magi ka asina konungi mathak thangbada leibani. Dolan aduda tapna karakpana magi ka adu yawrakle. Thong adu hangduna changlakle mingsel mamang aduda phamthaduna luwangi nachomdu yengi. Yamna su phajai yamna su chanai Leishna ibema mangondadi nachom asi. Urakli saktam ama mingsel mamangda uduna da lainingba saktam ama. Luwangi tingak na yenglakiba midyeng ado
Mingsel mamang aduda fan chungthoktuna Leishna magi tarau-tarauba misna ani aduda uduna leire. Thamoi kachil amada parol lising thaduna kana ama uhanda lotuna thamkhre. Gyan amuk fatlagtuna mathanda amuk loi magi ka aduda chawna phatliba thong adugi mayada changlaktuna lepi. Leiteng kayana yomlaba konungi thongnau adu phauba mayek sengna haktuna machu kaya sanglaba hira kayana leitengba thongnau amani. Thongnau adu tap paiduna hangtokpada malang masu liri humjilai. Momon noktuna makhada yengtharai. Phazai mahakna leiriba leibak asi yamna phazai. Makhal gi leirangsingna leiteng oiba chingsang kayana magun happa chekla kayana ningthi hanba upal kaya gi phazaba pumnamak asi yengduna thongnau adugi mayada sanagi awangba phan ama chingsinduna phamtharaga thongnau aduda ngathaduna tumthakre Leishna ibema. Somdana luwang mangol aduda makhutna leimaida sauduna phamdi tumi. Asuk thajana asuk nungsina thamlambiduna asumna minamlamgani haibadi mahak nongmada khallude. Adubu ukriba thaudoksing adu mamitmakna uhawrabasu manglangumna masadu thajaba ngamlamde. Pumnamak asi thamoi sengna nungsinu banara. Sajikhombi mabu warau haibasu yade. Nungsiri adumak nungsiri adubu. Amuk hanna maga naksinabadi pamdre. Thamlamba thajaba pumba masamakna manghankre. Tanja aduda mathong chadabi nupi adu changlaktuna luwang manakta phamthaduna. Kaigino ngasai aibu imungda namsilaga thongno jilamlaga chenkhrido. Nang ai khangdaba kari aronba thabak tawgadaba leige. Luwang mamita magenglai wahai amatadi khumlakte melaina. Ngasise nupiga kainaraba thawayam nungaitana uida. Luwang melaida yengduna. Nangina chinse kamai tawguno. Ai chin kaidawrage. Luwang amu onthoktuna leiki soli machinda tapna. Nupini kaina sonu ichu hekchuradana. Kuidau shogatpani. Kaino kanana tani haiduna solino. Khara launa hairo kanam taje. Lai phawbana tararo. Nachindo ngakta tumina leiba haitabra nangse. Kuidau shogatpani nangonda loi tainarakani. Melei khonjel tapna nungaitana kaurei. Da luwang tapna yenglei. Melei tapna makhata rei. Nangse ngawbra. Asi hairamlaga noktuna chenthokre. Luwang soli machinda. Ngawredana. Melei laptakna lepaga laurami. Da luwang, ai chatle. Mangaga leirido. Kitang nokna bana tawbani. Ado nokti sung nokti. Nang nokhanbaga ai ngamjadre. Asi hairamduna chatkre. Luwang sung laihak phamlaga haugalai. Imungda tapna changkre sajikhombi lakli tapli luwang magi mayumda leiriba maikai adomda hauriba ujau adugi manakta leptuna lei. Ngairi luwang mana thoglakpa. Luwangi yum aduda amuk yengi. Thorak mandrabada sajikhombi manak aduda kana leige haiduna yenglai. Angang nupi macha ama leirame kausili manakta. Bema sidamta laune. Angang adu changsilaktuna. Kai haige. Nang luwang khangbra? Khange. Asigi yumsida leibadura. Mani. Ado nang da luwang do amta kauthorauba. Hoi chiche. Asi hairamduna luwangi mayumda changai kaurei luwang mabu. Da luwang. Luwang imungdagi thoraktuna. Kaidawrage bema. Da luwang unaba mi amalak hawe. Ha. Aibu unaba. Kanano ne? Khangde nupi amalak hawe. Chalo nangsu sana jaruro. Hoi da luwang. Asi hairamduna chenkre luwang su tapna thoglai. Laptakna ujaw adugi makhongda sajikhombi leptuna leiribadu urei. Ngai haktang leptuna lei aduga khongthang adu thangningda thangduna changsilai. Kai leiragi sajikhombi. Da luwang ayam lankre aibong tangak biyo. Luwang nokfe tawna khumlai. Adugi matam henkre. Nungdi nungshiri na haku. Thajabadi amukhana ngamlar. Iphamdagi thajaba pumbasu manghankre. Ai da luwang bu nungshi. Kari! Tungdagi khanglaw lawrakpani ikhang-khangi anido kanano yenglubada oirami tanja kaibi nupido melai changsilaktuna. Nangna hojik haikibado kari haibano ha? Sajikhombi tingak yenglai luwangna. Chango chalo. Nang sida kadawrino. He,
Nang tumilayo, uhangang kano. Sajekhombi onsinduna. Nungsi kaina, sakta magna khara phajaradi phari. Yengningde he. Sajekhombi milegi mawong aduda hainarakdraduna luwangda amuktang yenglamlaga chatkre. Milaina. Chatkre chalo. Mamitsina yengdana kasu tawri. Thui. Asi hairaga matindu silli. Luwangsu. Mamit aduna sauningna amuktang yenglamlaga changkrake khana mamai adu laithorakpaga. Ngaiko. Luwang chap lepi melai tapna changsilakduna. Asi kaina bairo. Nang nangasai isuksu agaleramido. Nangyam taningdre. Amta chalo. Karigi chatpa. Aduda luwang. Asigi nupi se kaina hori se yam pharabani. Masak khuthi ziga lamchatna marol amchumdriba. Nupayam koibani sin sindana. Nangna phajai haiba mi amata malem sida leiramaroi. Leina Luwang Leisidi. Ada Luwang. Wakhalamadi khanba phabaniko. Asi hairamlaga chatkre luwang sume leina hairiba wadu tasilode tawa isa sada taboi tadaboi changlei. Pamung aduda tapna hipthaki. Ngaihaki matungda manglei manglan ama nupa amaga nupi amaga khusamnana yamna yangna umang adomda chensilai. Tungda lanmi kayana makhoibu tanarakli. Tung handuna yenglaga umang adomda chensilakli. Nupa aduga ningthau manaising aduga lantengnarakpada utup amana nupi aduda thomkre wakhal mangna leimaida haithakre luwang ikhang khangna hogalai. Somdasu Leishna ibema manglakliba manglana du khanglau lauduna hogalai. Tumtharamle mahakti thongnau adugi mayada numit mayum changkhigadawre phana kuina tumtharura male. Hogalaktuna akoibadu yenglai numitna mayum changlamdai. Chingyada nganduna leiri. Chekla kayasu ching adugi wangmadagi paithorai. Phajai yamna phajai. Phajaba adubu ururaga. Mangkriba manglan adugi thautok adu pumnamak kaukri. Nokfet tawduna ka adudagi thoglakpada thengnai nupado harau harau kaurai. Selungba handaurabra. Phidamna. Hoi mazai bema. Thengkri numidang tagadawri. Kharathuna hananaba tawzo. Asi hairaga chatpa haukri. Khara lapthorakpaga amuk laurami Leisnana. Nangna handauriba lambido. Lai thoe hainabani he selungba. Asi hairaga chatkri phidam sunokfet tawduna leihawi. Leisnabo yenglamlaga mahaki manakta leiriba sagol amuba aduda onsilakduna nali aduga sagol thakta kakhatuna thaukhre phidam. Numidangi matam haibadu yaurakli luwang sungantana chak adu thongtoklaga chathoktuna tumba changlakli phamung aduda ngaihak phamduna lei. Amuk hipthaduna tungkhri nongan phungam tawrakpa matam aduda mikap thorakli luwanganba. Fuk haugatuna machin sengtokkhre loiraga. Patna leiriba maikai adomda lakne luwang magi yumdagi patna leiriba mafam adu phawba yamnadi lapnabani. Aduna mahakna lakpagi lambida nongsu tapna nganthorakli. Asam lakpana patu yausilakli mahakna thuramba lu adugi manakta changsilai. Lu adu lauthokduna thangkalakpadadi nga phana yamna yaurami lu aduda. Nokfet tawduna hogalakli. Mamay adu onthorakpada leplambiba nupi adu ubada luwang ingangai. Hairai nupi dusu yamna tapna. Nachomdi pirame mingdi hairamdre. Luwang makuk adu tapna nonthaduna. Mazai bema. Leishna tapna changsilakduna. Ming haidri. Luwangan ba. Aigina Leishna. Ado ming kaubadi nungaite. Aduna aisu Luwang haina kauge. Luwang ingangakna Leishna bu yengduna lei nupido machinna tholakpa wa ama phat hairai. Nga se yamba male kita leihoge. Luwang ludu makhada thamkhre. Nga do hapna naba makhwangda pulliba phi adu lauthorakle. Phi adu mamal tangdrabasu masa yamna nale. Makhada phat thammi lu adudagi nga khara haidorakle. Punna yomsenduna. Mazai bema sida leiri. Leishna ibema nokmi. Nga adu laushinduna sana ngakta yawba khaw macha ama pirai. Luwangna. Mazai bema ai lawba ngamjaru. Nga khare sigi mazai bema na piribase yamale. Nangine haiduna pikhrabani lausilo. Nga sigi mamal pibiramanuwo adum pubikro mazai bema. Leishna luwangi makhuta namdana pisilai. Luwangsu ingakakna yenglai. Adudi kona amuk unarase. Hoi mazai bema. Ado luwang chap lepi makhatara Leishna. Hore numidang mafam sida thoro.
Ay nang bungay ramdoy ni ko da Luwang. Karige, lakta lao. Hoi. Asi hairaga Luwang lu aduga sana khaw macha aduga puduna chatkri. Nokfet chatkriba nupa aduda yenghawi Ibema Leishna nakandagi. Ngaga chaningbrane. Charasu mamal atang ngado leiraga charambaye. Aduga sigumba makhalgi ngase majai Ibema bu chaba hinabra. Leishna tapna onthorakpada sajikhombi leptuna leirami haira imasu nokfet tawna yamna usittana. Chaningbagi nati leigi yauna leiriba nushibagi. Sajikhombi tapna changsilaktuna. Ai sajikhombi maga hauji nusinariba Leishna na. Ikaibasu onthokna khangkidre awu nupa pami nangibu arepa hongloidaba nupaga thamra haise. Sajikhombi kanna lauduna. He nang magi wakhal yam thuna thado. Leishna nogriba minok adumak noktuna. Thamoigi kachil amada poron lising thaduna thamkraba misak amabu nongno poron lising aduba amo hangduna puthorakpadi aidi ngamloibo Sajikhombi. Sajikhombi sauna poron lising su oisanu aigi nungsi sojaina poron lising ado hangduna aigi Luwangbu lakthokani. Asi hairamduna chatpa hawi Leishna lepliba khongpham adu hongdana adumak leplaga hairai Sajikhombi tananaba. Sajikhombi nang aise kanano haiba khangdraba mali. Kariba napal ado aigi chairak amana nangi napal thudekpa ngami haibasi nang kaudaba phai. Khonjel do amuk nemthana hairai Leishna Ibema. Oirambana nangna magi ahanba nungshiba pidabani aina aigi akanba chairak. Sajikhombi na aigi nupa sina trabadi nangi nupa amta leijadraba sakta chuda watabini madugi sumathakta ningthaugi machanupini nupa watabini ama yengbikho migi nungsinaba thugairaga majai Ibemagi kari tongjaba lege ngamsu yamna ngami noi ningthaugi machasingse. Leishna yam thuna changsilaktuna kupakna sapu kana Sajikhombi gi mamaida thajinduna. Ningthau macha kaidi kaino nangna ngangba yaba mira aise aduga aibu nupa munbi tahalakanu. Nangna namit yambagini nasagi lamchat semtokpa ngamjadraga aingonda tainarakano. Ngasi aina thariba khupak asina gyan khara taro. Asi hairamlaga chatkre Sajikhombi mamai adu paisinduna asawba mityeng ama Leishna da yengki. Tabli khongthang tapna thanglaga nga khara adupu paiduna lakpani Leishna. Kaithal maya yausilakpada urai ahal oirabi hanubi ama. Arak pamida. Ibungo aigi hangamse leibikroba. Yumdane isu nupido masaka na ngamhaudaduna lehawi. Arakpa nupi aduda amuk onsinduna. Bema inegi hangamse leibikro. Isu masa ngamhaude hidak lainanaba selsu amatta leite. Isu aduna aibu lakpa wana ngairamlagani. Nupidusu hanna yenglamda chatki. Ahaladu illiba mallaba phizi aduna tarakliba pirang adu taithoktuna pena kappe. Mamai adu khumjinduna khongthang thuna thangduna changlai. Pamtharaktuna ingna hairai nupido. Abo hangamse ai lokragi. Harauna ahaloirabi hanubi adusu nongkhalaktuna. Se Leishna sana khara lauthoraktuna. Abo sina angang masangamde haibado yengbiro. Ngado amuk piduna. Aduga sina abo khoren charuro. Yaranida. Abo lausilo se. Ahaladusu tapna lawi Leishna wahang amasu hangrai. Abo angang adugi mama mapadi. Ahal oirabi hanubido. Phizi aduna tarakliba pi adubu taithokna. Leirami. Laibak thiba thaudok aduna. Isaga imauga animak punna thawai mangki. Abo kapkanu se nasado so ani. Matam chuppada mai pakpo uyu ko. Asi hairaga Ibema Leishnagi makokta tapna nanthabi. Adudi abok amuk chatlagi. Isudo masaka na ngamhaude. Upay leimandabadagi kaithela sida pot yonba lakpani aboksu. Hoy abok aisa chatlukige. Asi hairaga hangamdu paikhatuna sanako nung maikai pangkre ahaldusu harau chatki. Parakliba ngadu phajana chamthoklaga thongba haurakpagi tanja aduda manam susut namduna. Huidongna changla email. Manam sidi haurani dada Luwang mamaido onthorakte. Melaisu nakala duda pamthaduna. Kaide nganu. Khumde Luwang.
Mana thokpa ama tawduna lei. Melei mamit adu phaijai yenglamlaga. Nana do dadro. Khangpre khangi luwang. Mina nga saide ngangi se amta khumdine. Nga bo isingdagi phadradi lekangdagi phagadro ngawbi. Wa makha tarakanu. Nangna ngangbuse taraga ai kokchi. Tabiyo haidiye. Luwang onsin bataladuna wa ngangkhidre ngaihaki matungda meleida onsinduna. Chalo. Maningi ingkhola sidagine hangamaka khara chawba mahilo. Kaitongna Nakhya to phagduga namnaba. Aina ngasi sauraktana nasamdu leila phoida charamjani. Luwang noklai melei wafam ama phat ningsinglakduna. Aidi kawredana. Imana kaitheldagi maroi khita leiro odana lakpani. Imana ngairamaniye ai jaleda luwang nangna thada chahoro. Asi hairamlaga hatu chenki kaithel yoraklei. Potpham amadagi maroi du leiduna onthorakpada urai harau mama macha anina laidi leiribadu. Bema nangi ta laidi se kaya leise haino. Angang adu marol iseng da hairai. Mama ani lebiyo amana itagi mama nabi oinaba. Mama do sunoktuna. Hoi. Laidi yoliba nupi adudo onsenduna. Ine laidi se ani laurage. Lauro. Thawdoksing do uraga ningsinglai mahakna piklingagi thawdok ama. Numidangi matam aduda melei mamada makhut samduna. Maithel fauraga lakpani adubu lambi mapalda yolamliba laidi du ubada kongthang chap leptuna mamada yengduna hairai. Mama, ita laidi si leibiyo. Bema, mama paisa yaudre. Ngasigidine insang leithokibagi paisa yaudre. Ningai tawre emailei. Yaroi. Aigi ita laidi leibidaba yaroi. Hayeng leiraseba ichadine maram mokpani. Yaroi. Ngasi leise. Leima amuktang lauki. Bema. Ningai tawrambadu chap leptuna mamada yenglai leima asawbagi khonjelda hairai. Mama paisa yaude haibasi nang tadabro. Tadabro. Mama ita. Melegi makhuto chingduna. Chalasila. Melei phamthaduna leiki haina tanaba yadaba macha adu phuba haurai. Laidi yonbi hanubi adu sunungai tramale leimada hairai. Bema angangda adumaina phubiganu nehe. Asi haiduna melegi makhuto paiduna tapna manakta chingsilaga phamhalli. Leiriba laidi sing adudagi khara phajaba malauthораklaga. Sese isugi laidi. Melei harauna lawi leimana. Ine laidi se kaya oidoino ngasidi sel amta yauraktre. Hayeng thorakpada pirage. Karigi sel no aina isugi pirabani selga pirakan. Melei laidi do yenglamlaga chetna konsinki. Mina laidi leiba uraga nangna karigi kapiba. Melei wakhal phatlak tarakliba pirang du phat taithoklaga onthoktuna yenglai. Masak khangdaba nupa amana leptuna leirami. Nupa aduna ai fidam. Melei masak khangdrasu magi haunabidu tawrai. Nangonda aina ming hangkibra. Ado kaigino. Laidi se aduk muna yenglaga kapiduba. Leiba ngamdraba. Ngamdragana ai leibiramge. Melei khoidau sagwatna. Ho ngamdre. Leiramo. Hairamduna laidi yoliba adomda changkre fidam aduga laidi ama puduna thoraklaga meleida namsilami. Tung haifet onduna hairami. Matungdi kapamganu ko. Laidi pamasu aingonda hairo adum leibige. Hairamduna chatkre meleina. Sakta asiga. Solaga mayum halai mamadu makhwang metaga leirami thongalda. Macha halakpa ubada prap changsilaklaga. Karigino adu kuiridi. Kaisu tawde. Haima. Aduna kaide laidi no. Nupa amana piramiba. Karigya. As ima nangsam hangi he. Hangdaba yadabagini ne. Khangde adu nupado makok chakpa mali. Laidi leiraga khuta namsilamiba. Leima khudombi aduna machagi mamit aduda thillaga. Nangna layu hairamgani. Haide he. Kainu khangdi me khoi mase. Yare jangasilao. Mama bo chingduna pusilai chakhum aduda namsinduna. Leiramo. Hairamlaga thoglai luwangi mayum tamna lai. Yauraklaga imung aduda gam changsilai luwang chak chadawgi tawrambani meleina. Nabukto phattabani na thanda chaw. Nangi insang asida leire. Melei tapna changsilaktuna. Ai chalage insang loba lakpani akhoi injang haute. Amuk noktuna
Ngasidi nakhut yenge haudong mali. Hairamlaga thokre. Luwang pisum adu suktuna yengnamlaga chaktu chaba hokre. Matamdi asum haukibana numidang wairamgi matam haibadu yaurakle luwang supad adomda lakle. Leplami ujaw adugi makhongda icham chamba phanek ama setuna mahakna pikiba takhelai nachom aduda oi thang manapada chilami. Ningthaugi macha mande icham chamba miyoy ama mali luwang sutapna changsilaktuna lepi. Masaibema. Leishna onsilaktuna luwang bu yinglai luwangna. Masaibema kari wafam leibagi. Nachom asigi mapu aina oiba yagadra. Thamoy asina sunangbu mikup khudingi nungsi tatana soli. Mikup ama pungja ama nungsiba mahaka pamuba mangonda fongkre nungsi haikre machil magna. Konungda sachabi sanagi thambalni. Konunggi ningthibi lairimbini. Nungsi haiba wahaido hanjin hanjin luwangi napada tarai. Luwang pungal amba soradu tapna honthaduna. Aidi matik chade majaibema. Majaibema gini haibada. Ima ipa leizadraba lairaba machani. Aingonda leibada majaibemagi naning thongba ngamloi. Nungsinabadabu lairi ina khunba khaibro. Nungbu nungshirabadi pumnamak khangadabani. Khongpham hongda nungshirabadi magi lepkadabani. Majaibemadi pumnamak khangba ngamladra. Ai ngamgani. Luwang nokfet tawduna. Numidang tagadori hannaba tawrasi majaibema. Pakhum. Aigi pakhum. Minok asine pakhum. Aigi nungshi pakhumni. Leishna nokfet tawki. Mamay aduna loktak pat aduda yengi. Hauri thambal kayaso. Iyai thaktuda thekna naungna jagoi sabagum namiba nungsit mahakna suliri liri leirang aduda humjele. Namibana humlakpada sari jagoi iyai thak asida sathek kayaga loinana luwang tapna makha tarai. Majaibema hannaba tawrase numidang tarai. Hoi. Asi haiduna punna chatminakre anido ukide ujaw adugi marumda lumliba nupido. Pirangdo taithok na asawa mityeng ama anido da yengai adubu nupido. Araiba nupi natte kapagi matam natte khanbana. Mafam adu thadoktuna Leishnagi matung inarai. Luwang na lambi amada chatkibado ure. Leishna na konungi lambi adomda chatli. Adubu sajikhombi magi masak adu uhanba yadabana. Mana selfie tuna nekba nupa khara adu oina. Ibema Leishna magi mamangda thattuna leihanki. Kana no? Ha? Aigi lambi thatlibase. Ai chatke. Aigi lambi thado. Yamna lau khong tawgunu. Noi aise kanano masak khangraba mali. Wa kuina ngangnabagi mathau tade. Asi hairaga nupa aduna ibema magi matungda lepliba nupa aduda ingit ama piki. Nupa adusu Leishnagi machinda. Wakal mangna naba pi amana namsinkre. Urau tharau tawrambadagi misna ani adu tapna uisinki. Mayekti sengde. Nupi ama makhogi manakta nokmi tawraga changsinkibado adu phawba uki. Makha tabadi wakal taakidre ibemado. Mathangi numitta konung adu punglang langbani Leishna mangkhre haiduna poirei matha sana makok adu paiduna phamli ka aduda. Khalli mahaki yeknaba kana leibagi leiti mahaki yeknaba kana amata leite. Tanja aduda tonusu changlaktuna phamthaduna hairai. Konungi lanmi pumba thadoktuna. Mafam sinba thongna thihanbi. Poireina. Mafam kayada thihalurabani. Adubu phangba kawba leitre. Tonu lauduna. Adudi ichadu mangba tarapro ha. Tonu tapthako. Haujik ichabu thiba leptribani. Thiri de hai. Adubu ichado sungphangde. Poirei wa ngangde tumina tonu bu yengduna lei. Tapna amuk hairai. Tonu ngarangdagi chaksu chade khara chathoknaba tawsi. Ai chaningde. Aigi icha phangdriba makhai chak charoye. Tonu nangbu kapanu kaidobagi. Ichadu soidana phangani. Tonu fuk hawgatuna. Phare. Ichabu puthokani haiduna hairabadi. Adubu karigumba ichadu puthokpa ngamdrabadi. Aisu idom thawai thajagani. Asi hairaga thokre yenghawi phamduna poirei ningthau. Leibak asida leiriba miyam pumba ibema Leishna mangkhibagi paw loina tari. Luwang mayumda leifam khanglaktre. Tapna lampak adomda tabli tholai. Chawkhraba lampak aduda hauriba ujaw adugi makhongda tapna phamthai. Somdana kamdauri wakhal mangna leiriba nupido. Yum adugi chawraba yumbi aduga panana
punsindu na thami mamai mamit adu khomjindu na changlaklaga ising adu nupi adugi mamaida khanghai haijili nupi adu su ikhang khangna mamit adu pangai Leishna nupi du da yenglaga karigino aibu phari base aibu thado natrabadi na khoi kaya apapa oiroi nupi do noktuna ponda yokpa chekla amagumna aigi pukri da lairaba lemlei nga nangdi aina phaningba matamda pharaga hatningba matamda hatpa ngami amuk changsilaktuna nangna kari tawba ngamgadoribage ha matam aduda mamaida khumliba phi adu nuksina khara khara humjilakpa aduda khara khajik haidoki saktamdo haipetangdi uki adubu laksinaba hotnaringaida yamna thuna mamai adu amuk khumjinki nupido Leishnagi manaktagi khara chathoktuna leplaga nupa amaga wari sanaki sanariba wari du loira mali nupido Leishnada yenglamduna thokre nupi adusu tapna tapna changsilai ibema Leishna magi manakta tapna phamthaduna nang luwangi wakhal thado masina nangi afaba oigani Leishnana punsisina lairiba makhai magi wakhaldi aina kauthokpa ngamnaroi nupada nokfetawna hawgatlaga matung onthokre aduga mamaido amuk leisilaktuna tanau rabi ibema magi khazaida saphukana thajili amuksu gyan mangna mamit adu tapna uisinki taraki pirang maso Leishna magi khazai thakta taki pirang adusu leimai thakta ngasi takribe ibemagi pirang asina nupa asida kari tawrakani haibadi khangzadi nupa asidi ka adugi thong adu chetna lonsilamduna nupa adusu thokre nongsu khakna laungna chutharakle paliba thongnawa du lonsindabana nongliksing adu haijilakpada Leishna magi mamaidasu chotle tapna wakhal lakle nong khakpagi makhol aduda ibema Leishna kirakle masado nathongnabadi phana kanna hotnajai adubu ngamde thongnaw adomda yengi nong asisu yamna kanna chui churiba nong adugi marakta nongthang masu amuk khaglei masado ingsu ingdaklei konungda nungaina leijarakpido ngasidi leimai thaksida phamduna ayingba khangli tanja asida luwang mabusu ningsinglai khali wakhaldasu karigino nangna agi khongali raktriba nangi damakni aina ngasi mafam asida wana leliba aibu khanbala ayang wari makhutso punsin barambana tarakliba pirang adu phawba pena daithokchaba phanghandre machi ama lengda leiri lampak aduda hauriba ujaw adugi makhongda masadu supung luplupi nong churakle haibagi nachunglude luwanganba mafam aduda adu makphamduna lei adubu kokthakta tarakliba nongliksing adu khanglep lephibagum tawki karino haina yengkhatloi leplami nupido yempak aduna mahaki kokthakta khanduna hairei hathu nupi aduna kaino ngawrbu nunglaksida phamduna leisiba loi choli chatnaba tawrese asi hairaga luwangbu chingkhatuna lephali yempak adu luwangi makokta hablai meleina chalasilao asi haiduna chingduna purakle lambi sisu yamna mammi somlakpana luwangi mayum yoksilakle achotpa phi adu hongtokre melei thawmaidu chukhatli aduga luwangda onsinduna mamana machada chaibagumna chairei nangbu naba tari kaiginoba nangna nong maraktuda phammaga leiramidubo nahangi nupi hingchabi ki homa mit panbiduna kari mu hairage luwang tapna haire email yenglaga thengi yumda hanaba tawru nong khara pathari kansida ai budi handau leirine nong taraba phawbada mayumda leini khangdabasidi asi hairaga chatpa hokre amuk onthoraktuna he mapan thokanu ko thongse chena lonsinduna leyu asi hairaga chatkre luwang su chak thongdre phamungduda kakhatuna hipthakre yengki thongnaw adugi mapanda nongalamdai aduda tapna tumthakre nongsu tapna ngalakli Leishna ibema maya aduna pulliba thawri adu chikthatle pulliba masaduna thorakle pokhagatuna yengi ka ase pumamammi paliba thongnaw adudagi changlakpa mangal asi natana atopa mafam amatada mangal phangde hangra I thong adusu tapna yengdui kanano khanna leplami tung onna marai taba pambo mado hana urai Leishna harauna kauduna changsilai daluwang nupadu da jetna konsili kaigino nahan makai ibulo laktriba kumlakte to menlei matawadu da karinu khana mamaya do nongkhali kolamliba adu thadoktuna adubu nokhi tawbu nupado onsilai Leishna maning khangan han misak onaramle nupa sidi ngarang magi khajaida saphukana thakiba nupa aduni nupa du sukaremna na changsilai thong adu supona thaduna lonsinkre aduga tapna ibema magi manakta changsilai Leishna pakhatna
ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯔꯦꯝꯅꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯞ ꯅꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯀꯠꯈꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯊꯕꯒ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨം ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ナꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯜꯂꯕ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯀꯨꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯁꯖꯤꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯦꯁꯤꯟꯅꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯁꯖꯤꯈꯣꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯤ ꯂꯦꯡꯗ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯟꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯁꯖꯤꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯨꯔꯒ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯎꯈꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯏꯅꯅꯕ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯝꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗ ꯈꯪꯀꯣꯟ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗꯁꯨ ꯈꯣꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯏ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯄꯤꯖꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯊꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯍꯜꯂꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯞꯂꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯒ ꯄꯥꯟꯅꯅ ꯌꯨꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯎꯐꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯛꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯔꯝꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯖꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯊꯥꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝ ꯁꯖꯤꯈꯣꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯦꯡꯈꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯍꯣꯏ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯈꯪꯕꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃ ꯀꯥꯟꯕꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯦꯠꯂꯨꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯤ ꯐꯠ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯂꯤꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯃꯔꯩ ꯃꯔꯩ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯒ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯆꯦꯠꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯁꯖꯤꯈꯣꯝꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯅꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯟꯇꯣꯛꯂꯝ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗ ꯄꯛꯀꯗꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯃ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗ ꯂꯤꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯛꯆꯩ ꯂꯨꯋꯥꯡꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯒꯩ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒ ꯏꯀꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯥꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯅꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯏ ꯚꯦꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯣꯅꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯄꯤꯁꯨꯝꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯨꯛꯈꯤ ꯇꯣꯅꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯅꯨ ꯆꯠꯂꯣ
Nachanupibune phiga amukta hongtokhalucho. Hoi. Asi hairaga machabu pusinkre Leishna tung handuna yenglamduna changkre poirei makha tarai. Ima pabungdi leiribra. Ima su leitre, pabung su leitre. Yare chachakro. Ichagi thawai kanbirakpagi thagachari. Hairamduna changkhiba aduda luwang ingakngakna yenghawi. Masu tapna thorakle konungi mapan lan thorakle. Leishna phi hongba loiraduna makhada chentharakpada kanamta leiramdaba aduda ingakngakle. Mapagi ka athumda changai. Pabung nupadudi. Aina chathankre. Ha. Asi hairaga chenthorai makhong anaba duga sektuna konunggi santong adu hanghanduna masu thorai. Khara laptakna chatliba adu ubada tanarai. Luwang manak yoramdai makhong adu namankhibana khangtu tusilli. Luwang mamaidu onthorakpada Leishna turambadu ubada chensilaktuna. Mazaibema tapna lakpa yadabra. Kadaidagi tapna laktoino nangna thuna chatkhraga. Hagolose phisiloina mole. Leishna bu tapna chingkhali. Leishna na tapna hairai. Loktakta chatlusi hi thongningi. Khongnaba pharaga phajana chase mazaibem. Yaro haujik chase. Leishna na yamandraduna loktak adomda lakle khamliba hi aduda kakhatuna phamthakre Leishna ibema. Luwang nau adu paiduna hi du tapna hole. Thambal haurise asomda thauruse. Luwang su thambal hauriba adomda tapna hi adu honjilai. Pamjaba thambal khanduna hi Leishna ibema luwang su noktuna yengli. Pira I thambal ama luwangda luwang su tapna lauduna manakta thami. Nahag aibu thadoktuna chatkhinu ko. Ai chatloi nangbu thadoktuna. Ai thajade. Thajanaba kaito haibana majaibema. Wasakpiyo. Nangbu miraiduna thadoklaga chatkhiba numit ado. Aigi aroiba numit oishano. Aduga karigi hauji aibu konungda thanamlaga chatkhiba. Nupadu kumpham khangda mamaidu koi leiduna lei. Leishna na yare. Majaibema hannaba taurase. Hoi. Hidu mamai leiduna lagli. Hidudagi kumtharakli Leishna bu konungda thinbiramladuna luwang sumayumda hankre. Leishna na changlakpada poirei leplami. Leishna na ngasaikido pabung na halo harira. Kaigino pabung. Nang mangondagi laptho. Makoidi yamna hanthaba thaki miyoini. Nangidamak aigi marup ningthau amagi machanupa hainaduna thamlabani. Ai ngamloi. Ai sungam ngamoi. Aigi mai chophanba yaroi. Wafam asida nangna yadrabadi nang aigi icha natrabani. Aduga nang ngasidagi konunggi mapanda thokpa yaroi. Ase hairamduna ka amada changkre Leishna leptuna leihawi somda melai mayumda mangkol karakle. Harau phida thaduna phamhalli leimaso. Mahakaluna tinabi mamanabini leimana. Nupa macha adugi mingdubu phidam haibani. Melai sumai thong khazik maksinjai. Chadu puthokduna piramlaga changai. Thongjil mapala duda leptuna lei tara ipirang masu. Ngaihak wari saraba matungda loiraduna leimaso harau changlakle melai kaptuna. Kaigino. Aigi wa amata tadana imana luhongbugi wafamase yathokliba. Bema nangi phananabani aina tauribasi. Nupa machado ningthaugi manai achanbani. Nangna leibada yamna nungaigani. Pamdi ayamta pamdi. Aigi wa amta sutadi. Aigi apam pamdusu hangde. Leima khonjel khara tapna. Bema ima sukhangi. Nangna luwangbu nungsi haiba. Adubu ichana thamoi kai haugadabado madugi khallaga aina luhongba asi yakibani. Nasado warani potharuro. Asi hairamduna changkre melai luwangi mayum tamna lai luwang mangolda phamduna leiramni. Luwangna melai lairo. Ngasidi nupisi tapna khumnai. Hoi. Chango. Melai tapna changlaktuna lepi luwangna. Kai lege. Da luwang. Ai luhong dauri. Yam nungaiba pauni na dudi. Aina nangbu nungsiba. Aina nangbu khanjabase. Nangna demta khangbiramdri. Phare. Hojikti ai luhongkrani. Nang nungaina layuko. Asi hairamduna kaptuna chenthokre. Khanglakle ngasita melaina mabu nungsi haibasi. Luwang masado mangduna leihawi hairamliba wahai aduna. Matamdi sum haujinki melaigi luhongbagi numit aduni. Luwang luhongba adu chatre. Adubo
ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯦꯂꯩꯅ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯥꯕꯨ꯫ ꯃꯦꯂꯩ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯊꯤ ꯑꯃ ꯂꯨꯋꯥꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯆꯤꯊꯤꯗꯣ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏ꯫ ꯗꯥ ꯂꯨꯋꯥꯡ, ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 6 ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩ ꯏꯁꯥ ꯏꯊꯟꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥ꯫ ꯆꯤꯊꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯊꯩ꯫ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯠꯇꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯨꯞꯁꯦꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯇꯈꯦꯜꯂꯩ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯆꯣꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯤꯠꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯐꯪꯕꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ! ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ! ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥ? ꯀꯅꯥ? ꯍꯩ, ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯆꯠꯂꯣ! ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯆꯣ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯆꯥꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯪꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯡꯒꯗꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯣꯏꯔꯩ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯅꯛꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ꯫ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ? ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯏꯅꯦ, ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃꯇꯪ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯦꯜ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯁꯦꯜ ꯈꯔꯗꯨ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯦ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄꯒ ꯄꯣꯏꯔꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯂꯒꯗꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯥꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯄꯪꯂꯕꯗꯤ ꯁꯤꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯍꯧꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯅꯤ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯔꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯤꯅ ꯉꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯃꯈꯖꯥꯏꯗ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯤꯡꯈꯪꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ,
ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯊꯤꯟ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯈꯤ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ 4-5 ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡꯅ ꯊꯣꯝꯂꯛꯄ ꯎꯇꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯨꯔꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯎꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯃꯈꯥꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯃꯇ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯂꯨꯋꯥꯡꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯁꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩꯗ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯥꯎꯊꯈꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯊꯩ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯥꯜꯂꯝꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯅꯪ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯂꯕ ꯎꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯈꯪꯊꯤꯟ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯈꯤ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯂꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯨꯋꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯗꯥ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯁꯛꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯀꯦ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯗꯥ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯤ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯡꯂꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯨꯠꯀ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯍꯧꯋꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯍꯧꯋꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯎꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯂꯥꯡꯃꯣꯟ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯈꯣꯏꯔꯨ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯈꯥꯝꯂꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯍꯧꯋꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯡꯗ ꯏꯍꯧꯋꯤ ꯃꯝꯂꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ